أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخون أول من كوري ريغا وهكذا كمان جندبي جنگو سواني إمام أهل السنة والجماعة غتوغا مشهور وداغن فابا متبري إمام سيرتا بيغتون آد أحمد بن حنبل رحمه الله سيرتا بيغتون إكالي فانكي مشهور فقه مذهب كما حنبلي مذهب إمام إكالي فانا بيغتون كوري ريغا أول من إشارة كلا فوان فدان ورقنا بدتي علم رنجي تعريف के बस्ता वनी बयान कुरवाफा एक तरेगा इमाम मालिक एक तरेगा इमाम शाफी आदि अब्दुल रज़्ज़ाक़ अस्सनआनी फदा बेबे कलुं हिमने वडा गन्नवा एक गितुरुं हदीस इल्मुगा मशहूर बेकले इमाम अहमद गे एक्वेरिया यहया बिन माइन एकले गफानो गे अरिहुन्ना अदि सेनुं بي بيكانون عبد الله بن مبارك فدا علي بن مديني فدا بي بيكانون أريهم عاصفة تفاتو بس فلتا أده أحمد بن حنبل رحمه الله إكده فانو سيرتوغا أقول من علم ممكن وداعن نيغوتا أده علم مريكما مي وهكا دكا فوان إمام شافعي رحمه الله ودارو لفا فوا غتون عراق نوت بغداد إمام شافعي رحمه الله نكم وداعن النبي رجع يفوري حديث علم أدي فقه علم أدي وراوري كما زاهد كما ألوري كما بس أراه النبي ديونا بيكلكو بغداد دون كرب ما نكى إيوكو بغداد النبي إمة علم مريكم بدو بيكلكي إمام أحمد بن حنبل كم يكسدوس وركي تفاتو فتنة أشجع فاوا نوتا أفيد مونغا دوسور كي حديث تا فتوغا ليبي حديث إلهم برين حديث سلام كورو متكا نوتا أقول منا هميا صح مغون فورك ديو متكا مسك كورو ديا دوسور إغوتان إها بورا مسك كورو بنجه ودا جنبي مود سببكي إدوسورغا أفيد فاوي حديث هذا بين خائنو ما النبي صلى الله عليه وسلم نسبكم emihku ewagutega beenum wa kamaka hadis adagen wa kada kaule fasikum edu sorga ufedi fa watibe ege terega khas gotega eruge khalifa inna amirunge ruhum modu mattaka efada hadisa hada ule mihun tibi egutum yahya ibn ma'in vidalwa no riwa kurwa riwayat gaade timan kadege fana imam ahmada دبي كلونجي أريها إدوها كوميها كواس مكياني تمن أدوه مه أحمد بن حنبل يحيى بن معين ميوني حديثه روا كروا أدو دين أنا كي سنة بس هم كياف إدو سورغ سنة دانولا حديث قبول النقران كم يكس إمام يحيى ودار وني تمن دنوا في مه كم أحمد بن حنبل كا يحيى بن معين جواك دكني ميون نبي أحمد بن حنبل
timammi Yahya ibn Ma'in timammen duha kus tifada bas fulan nota tifada bah riwayat nukurame bunima ege jawabuga nota ehen vidalu ima ege jawabuga ene bune mi konfada moye goa mihin eye duniyega uleni Ahmad bin Hanbal kiya nuwata Yahya ibn Ma'in kiya te demi hu ekani heye tikahada kitan Ahmad bin Hanbala Yahya ibn Ma'in uleni heye timanna Ahmad bin Hanbal kiya adi Yahya ibn Ma'in kiya fanara mi hu kiba mi kurimbes hadis adwa fawane mane ki edebe kelunge kurimatiga fadhihe vima wes dakkane bahana hodagen salame be gannan masay kura mi hum ulamundiya doswaraki komegas islami umme algon menna dakkadi fawa emme bodo haqiqataki mi ummatuge ilum merin Allah subhanahu wa ta'ala imtihan taka kurimati kurefun ay nabi be kelunge sunne awon kurirege ishara kulli rasul sallallahu alaihi wasallam hadith korwa fawani inna ashadda an-nasi bala'an al-anbiya mistonge terem balaya musiba jehi imtihanuga emme warugada vegemani nabi be kalunashe maneke be kalunashe emme bodati kankama kurimatlan jehi wada gennevi den hadis kuravani eya jehunu daraja gawa mi hunne maneki den mi ummatuge bodati ilumeri ei nabi be kalunge waruta veri mihege iman terikama ilum merikama zahidu kamuga ara hori waraka emiheka imtihanota kurimatwade boduwan haqiqatuga algonme mi ummatuge miheka kurimatwe fawa imtihan toge wahaka dakka iruga shakke besna kawito nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kurimatwe fawa note kede fa tahammal kurban jehwada genne fada undagu take dati take algonme getere miheka ufula kan no jehename ade e sunnatuge matiga nabiyya sallallahu alaihi wasallam e ufullabi buraya e kade gafana imtihan kurabun imtihan tawge sunnatuge matiga mi ummatuge ilum berin eki zaman tawga wani mi imtihan taka kurimati lafa e getere galgon men mi hataru madhhab ge imamun nabalarius mi getere komme bekalaki adabu devi jaluga hayyar kurawun bekal imam abu hanifa emme doshi imam ekale gfan agon dendemin awahare wada gen nabi wes jaluga onnawage imam abu hanifa eruga ekale gfanu gazi kan nuwata eru edem benumbi hukum kurmuge emme mati maqam ekale gfanu qabul nukure vevima den mudugo taka kurimati wa mungas emme fahum jaluga onnawa ekale gfanu awahare wada gen nabi egiturun imam malik rahimahullah begutun tebefulun adu as-sawafa vedani kaman hibe muslimun ge terega miedu es fennane namada tibe ruga qiyamuga tibe ruga haram nobanna mihum waimati kana babagin haram bandegen nun gotaka tibe mihum fennan den uralagen nota den eluwalagen imam malik rahimahullah ekale ge fanuge fatwa engei ekale ge fanuge arihum eruge khalifa ge faratun edeveni vidalu washe majbur kurwagen firimi haya majbur kurwagen kurwe wari kamuga wane kama mane ki firimi ha nuruhun terikama ko ene birudakkagen no tabaruhuri faratakum wari kurwima e wari kama guna shenamas imam malik rahimahullah vidalu wani Allah subhanahu wa ta'ala majbur kurwigem wa mihage kiban evves kamen no hippawanete hembegen mihagu murtaddu ge bas no dinum beruwa waruge bas kufruge bas bunum bas Allah subhanahu wa ta'ala hudda kurabwa fawe illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ena kafrugen nudane ena ya majbur kurwi nuruhun terikama ko kufruge bas bunumang ene jassagen ebas bunika mugaves enage iman kamuge foni miru kan enage hitoga qararu e nota iman kan enage hitoga ekkama vanama ehmima majbur kurwagen kama vanama e bari nuwane kama imam malik rahimahullah fatwa de matiga qaimuhu nabi ekade ge fana eruge khalifange durratawge hamala libi wadagen ekade ge fanuge appulu harama namaduka haram banwa ufula nulevun ei bay riwayato ga asfawa kamaka vati
eyot nisbe ko bay taqlid kura bay faraytakun ekale fa namadan hunne wirga haran nubannawa kama bunevi adi ege tere bay ko egotan amal kuramun dani ehnamas ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam duha ko ekale gifano namadan haram nubannawa namadu kurevi kame enge kanne ehmima ei gadawegen ba sunnate qiyamuga hunne wirga waamati kana bawa haram bandige huru hame gota imam shafi rahimahullah undu kuri rega dennewi imam shafi rahimahullah ekale gafana meduga erugo in khilafatuga waha kadakka bay faraitakun tuhumatukum ekale gafana ki ei shi'ina taid kurawwa nota erugo in khilafata idikola etere masake kurawwa bekale kamuge tuhumatu kurawwa ekale gafanu hayyaru kurawun wahaka haqiqatuga لبت أخونا إمام شافعي رحمه الله إمام مالك أبو حنيفة أدي إمام محمد فدا بيكلون نكي أهل السنة والجماعة عقيدة إم ورقة تابوتا بيكلون نكي إفدا بدعاء أهل ورنا إم يدخلون هنغرام كورفا من جند بيكلون إهنا مس بيفهرو كم حقيقة خلافة بس مفدا كنكا مدور من عاد كم يكس إمام أهل السنة والجماعة نمو مشهور إمام أحمد مشهور وداق النبي adi Ali ibn Madini rahimahullah ekade gafano ge dufulun mi islam din ahlus sunna wal jamaatu ge aqida Allah subhanahu wa ta'ala salame kurwa famani debe kele ge faray pronne ei Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu yawm ridda ga mistakum murtaddu dinum beru ge mogotu rasul sallallahu alaihi wasallam awhare wada ge no ma gulige ebami hunna idkolon hangurama kurumuga Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu sabitu wada ge no ge sawpunne eduwa huga algon menge mi aqida salame kurewuni eyaffa huga qur'ana ki ei makhluq kamuge bunumoge fitunaga nota imtihanuga imam ahmad bin hanbal thabit wadage nabi me den eyaffa huga ahlus sunna wal jamaatu aqida ya nasr li bigendi ehmege kale fanu mashhur wadage nabi imam ahli sunna wal jamaa ge laqabuga mikan hinga dimawi gotaki ade mu'tazili algon men islam dina nisbe wa henna mas inhiraf fa firqai mi bas kirit qur'an ki Allah subhanahu wa ta'ala kalam fu nu kama ei ilah ge makhluq kama bunumoge bas ei ahlul kalam no ta falsafa ge tereng gene fa wa eche natija kandima wa gotaki Harun Rashid mashhur khalifa rahimahullah ekale gafana ki ilmu huri bekale ilmu meri bekale adi hama ehme ahlus sunna wal jamaatu aqida nasr devi mai khalifa ehna mas kanta dimawa gotaki ekale gafana awhare wadagen no mafawga ekale gafano ge fahum verika manga bekalunge terega ekale gafano ge darikalum ma'mun himene ma'muna ki komme swaraka fakkiya ule mihe vima no tebekale vima falsafa ge tere waragina wahaka kiuwa fabe warabodan asar qur'an adam ge dariya kiya etchuku ena bala etchuku no ta adoha ule etchuku komme ke ega asar komme saraka koffa waniko mi annani qur'an ki makhluq kamga bunumoge mu'tazilinge fikuruge wahakata natija gotun e wahaka ge tere lebebi ege tere vedebi komme sarakan ewaha ke nasuru den benumech ege kuriga Harun Rashid kurinde ne fadan mamun ge bappa fulu bevada ge nevi warugada bekale kamuga sunnatu ga holwena nasur devumuga ennamas bune we gotum mamun enage e qabul kurum misonga macha fatura majbur kuran nukeri hunnevi Yazid bin Harun ebba fa akh ei bodu ilumeri aluweri bekale ebe kala ko duniya hunne vitibe ehmima Yazid bin Harun awhare wadagenno ma guligen den elibunu fursatuga ma'mun enage masake fette gaggandaka hijuran duisata asharawana aharuga mikame kurimati wago vejje evre kurigas miga fikur kurin fada kurin alon denne fada ule henna mikama amali gotega masakke fashion dimawi duisata asharaga masakke mi fashi ilum merin genesken kirit qur'ana ki makhluq kama
bunumuge masake natija ek gotum kariya verikamuge emme aris mihun gotuga ilum beringe tere mi begen diyi mu'tazili ilum berik mane kirit qur'ana ki makhluq kamuga bunumuge aqida ga hulweri eya ekuga edu sorga ekek ilum berin genewi ebebe kalonna majbur kurawmun diya kirit qur'ana ki makhluq kamuga bunuma ehmima kandima kuri gotum ilumuge beringe tere warak gina be kalonna majbur wadagen ebe kalon kirit qur'ana ki makhluq kamuga vidalui adi ehem vidalu man inkar kurave bekanunge tere bay bekanun qatul wegendiya qatul kurawun ege terega mashhur hataru bekalako qatul kurawegendiya ebe kanunge dufulun kirit qur'ana ki ay makhluqen nun kama vidalu ay kalamullah kama vidalu mum ebas fuluga sabit wadagen ege tereng ebbe kalen ay muhammad bin nuh ekade fanu fahum ahmad bin hanbal rahimahullah ekuga hayyar kurawegen kastol aluwigen genewunu magumatiga muhammad bin nuh rahimahullah zuwan ilumari bekanen awahar wedagenne komme gas maamuna khabaru milibeni imam ahmad bin hanbal ehun nabi kirit qur'ana ki kalamullah allah subhanahu wa taala kalam fulkama vidalumuge matige ehmima ekale ufanu gennawagin kirit qur'ana ki makhluq kamuga bunuma annashe ehem bunuwijje kama vanama dem mistongo tereng etab bayaku e fadam bunana lobeta khunna on kurire den nabi imam ahmad rahimahullah ge miskituge halaqa ka nota darusga gaaganda ka fasaha fure gina dariwarum bare wada ganno mun dia mi zamanu ga mihunna kala adugoda qurataka mikala evs fasilate nengiruga eha gina befulum baveri wadagin hama komme befulakan imam ahmad rahimahullah ge adu fule vesnos ivene vesme hennamas ekaku ane kiban naqul kuramun e majlis ge makkan libigatu mattaka anota imam ahmad ge hadis ivvadinu ganoto gannadinu ge majlis ga baveri umuge mativeri kan libigatu mattaka e dariwarum baveri umun edani emima dariwarunge lobi ustadan onna le bodu kamun ustazuge fatwa taka vidanu tan ei dariwarum waranga ba balaganna ecce kamugo wefami onnan komme kas imam ahmad rahimahullah ekama inkar kurunge matiga demi hunne kirit qur'ana ke makhluq kamuga vidaluma ekama inkar kuruvumuga kirit qur'ana ke shakke besne gotuga allah subhanahu wa taala ge kalam ilah subhanahu wa taala ge baswahi kuruvum ei ilah subhanahu wa taala ge sifafule ilah subhanahu wa taala ge dhat fula gulifawa kanta midimawa gotaki ma'mun rumi na hangura makur mattaka mi nikunnamu ene karigati mihunna miyangani baki tibi ilum berin wes huriha ilum berin labba kirit qur'ana ki makhluq kama bunuwashe ehen nubuna ilum berin kama vanama hayyaru ko gen timanne ya hamya gennas imam ahmad sulubani baghdad verikam besoti baghdad ehnamas mihan ma'mun mehri jihadan nikume rumina hangurama kurmattaka ruminge lashkar taka kurimatla nikume kanta dimami gotaki imam ahmad rahimahullah hayyaru kurevi ekale fanu affaga kastol eluigen genewunu magumatiga ekale fanu errega madukurava jehibada gennevi magumatige madukuru megga erega awar ful leppeu mattaka ekayfan etanga hunnawi khabar abu ja'far al-ambariya libeda genne ambar ei irawge rashik komegas mi mashhur bodu ilmeri imam ahmad ehanu kolga hunnawi khabara imam ahmad ge ariha wada gannawan abu ja'far al-ambari vidalwani timang imam ahmad ge ariha gos salam gowal mafawga dennevi me kumfada halen hiye imam ahmad rahimahullah vidale nu etima kariga tima salame kodde weto masake kurashike vidale kon undukune ufulakin he timan kale fanu gariha ti ay ki kuran hiye timan dennevi me hama wahake nangane dash dennevi me e imame kale gfanu ge du fulum miyadu kirit qur'ana ki makhluq kamuga vidalo wajnama duniyege etan insanun ne gedolon kirit qur'ana ki makhluq kamuga bune
adi kadege faanu ehem vidalu ikama fafutoga lievigen dane kadege faanuge faharegga furana salame kurvidan ehennama kadege faanu kiritu qur'ana ki allah kalam fulukamuga miyadu vidalu wejjenama duniyege etabbayaku imam ahmad vidalu kiritu qur'ana ki kalamullah kama qabulukon adi egota fafutoga lievigen dane imame handuma kurawwash ma'munuge kariye gendevi kadege faanu qatul kurawunas nukurawunas kadege faanu amhara wada gannawan kadege faanu duniya wakiwe wada gannawan je wada gannawane komme hale gawiyes ehen kamun khaayinek gotuga avahare wada gannumge badaluga sabitu e hunnawagen ghaaziyege gotuga mujahidek gotuga kadege faanu shahidu wada gannawash imam ahmad rahimahullah karuna ekadege faanuge lofulun faaba haduga vidalo mun gendevi kaman annani masha allah zid adiwes itur ko devvash imam ahmad rahimahullah vidalo ni timan kadege faana warabbudu thabit kame libi wada genne wiye erege ena sehe kolum nuata e basfulun e fahuga imam ahmad rahimahullah kan khabar libeni kadege faanu hame ekani oy gotaki shahid wada gana manaki qatul kurome kadege faana oti hame ekani qatul kuromataka wani tayyar kurefe emima maamuna hame kadege faanu gendeve tanu maamunuge adabu kadege faana feni wada gannawane kadege faana ka evves munaqasha nukurave imam ahmad rahimahullah kudaka ku macha tirive wadagin ekadege faanuge ver rabbuge hadrata diyen ufullawa erege damwaruge wogutuga du'a korovani vidalwani aluge ver rabbe iba ilahuge mi qur'anaki iba ilahuge makhluge kamuga nuwanama adi iba ilahuge kalam fulu kamuga wanama e mawmun timan kadege faana nudakkawande adi mawmuna timan kadege faana nudakkawande iba ilahuge mi fotaki iba ilahuge makhluge kamuga nuwanama iba ilahuge kalam fulu kamuga wanama e mawmuna timan kadege faana nudakkawande adi timan kadege faana e mawmun nudakkawande fatihen noe ekadege faana hame khabar annani etanuga rumina hangurama kuran nikume hure ma'mun enage halaka kurimati wejjaka manaki erege ewogutuga imam ahmad bin hanbal rahimahullah ge duaya wagutum ma'mun avaharawe duniya duko hingaj foga imam ahmad rahimahullah bagdaduge jaligga hayyar kurefa miyoti ma'mun foga veri kaman annani ene kokko mu'tasim billah mu'tasimaki wes harun rashid ge darikale mu'tasimaki fayvidano ulwa nota ilum huri bekalenno lobe takhunne min komme bekale gawaha kalgon men min dakkamun darugos ebebe kalunge heyo farata kalgon men jahinafiya ummata bodati nasurtake devwa fawa bekalu te bekalun adwassamane sindu karaga anghenaka ihanatukom hitevi yahudiyako ekamana ge hedum vidala ekamana komme swaraka oriyam wa dimavi misonge terega fadihwa gotaka ehinduga ekamanage duflun wa mu'tasimae efadan goalevu imadur enamavis ebas mu'tasim ahame auma akuga lashkare tayyar kurava e lashkarage nikume sindukara fata kurava islami khilafatuge baruge dasha gennevi ekhala kitem mekamen erus kurava mun gendevi kuringalgon dennevi room karaya nota roomi na edikola jihadan nikume khalifa gotuga ma'mun hunnevi iruga e amahare wada gennevi eruga ilomerna mi aniyata ves libemu midani komme kas mu'tasim warikama hawalu mafawga imam ahmad rahimahullah min ereveni enage darubar lebeta khunne mi warugada wegemwa fitunage wagutu bodu wegemwa imtihanuge wagutu imam ahmad rahimahullah rasgandoruge majisa neruwa fawani kanditaka adi
durrataka talane takete tayyar ko jalladum bes tayyar kurma foga imam ahmad rahimahullah mu'tasim gariya khalifa gariya genes denneveni e imame kale fano vidalwani kike heye kirit qur'ana behegotu ekele fano vidalwani ei allah taala ge kalam fule ei allah subhanahu wa taala ya nisbe begamba ei allah subhanahu wa taala ge sifa fule ke ei allah subhanahu wa taala ge makhluq nune e foge kele fano kiyama vidalwani wa inna ahadu min al mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma' kalam allah hatta yasma' kalam allah kirit qur'an allah subhanahu wa taala kandelige miyangawani mushrikun ge tere miha kalege fano ge ariha wa inna ahadu min al mushrikeen istajaraka kalege fano ge arihuga himayat ar rakatari kaman edijje kama vanama wa inna ahadu min al mushrikeen istajaraka fa ajirhu ene muhlatu devawash hatta yasma' kalam allah allah taala kalam flo ena adwa haf madande e mei kalam allah e yebs haliga allah taala ge makhluq nu dem motasun dannawni ituru dalil kalega fana ge bayn hiya e foga imam ahmad vidalwani ar-rahman allama al-quran khalaqa al-insan allah taala miyangawani allama al-quran nangawe khalaqa al-quran ياسين والقرآن الحكيم نانغوي ياسين والقرآن المخلوق اهندوغا امام احمد اكديك فانا جدل قرآن نوتا محاورة قرآن مناقشة قرآن مهوال قرآن معتزلين بدت علم مرنا كمكس امام احمد مهارو مكورمتي وني معتصمك كاري غاوا اينغه ilum merinna mi emmenna ki girit qur'ana ki makhluq kamuga bonamum damihu komme kus imam ahmada ebami hunna demeduga gaag gandaka tindu hoge muddata mi mujadala korevi muhawara koremun dia e fahuga ekade fanuge faraya pulun evs luyen ebami hunna nulibuma guligen den etanuga tibi mi hum idannawani mu'tasime e khalifa qatul qurashe mi kafirke qatul qurashe mi kafirke ilmi gotun gada nulibunima den baru gotun korew ekanta kurmattaka ekamako mu'tasim vidalwani mi bebe kalunge kibaga bay faru hunna hew vidalwani timang allah hadratuga audu kashawru hifagenne mihiri timange kandin jaha imam ahmad qatul qur'anan kamasha adi timange kandin imam ahmad qatul kurma timang iduna vesnu denan kama adi kandiye kun jaha imam ahmad qatul kurma bes nubunanan kama ehna ves labata khunne eyfur nurakatari talage jalladun lawwa talage kale gfanu awhara kulluma beenuvi efoga jegin adu wahu mista kunna gowale vije evva adi eta bawro jalladun namiyum hazir kurama foga edu was fermo kuriga mu'tasim dannawani kale gfanu widalu washe kirit qur'ana ki makhluq kamuga erun hisabun kale gfanu minju qura hushime timanne minju qur'anis ekam imam mahmud rahimahullah widalu wani timam besmi ilmu ngenu miyeke timan kale gfanu ngenu etchakon timan kale gfana kan nufenune kirit qur'ana ki makhluq kamaka tiyabami ngeni fawa etchakon kirit qur'anu no rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatun timan kale gfana hame genesteshe mi makhluq kam kirit qur'ana ki ei makhluq kama labata khunne kurina wardanne fadan bayin ilum berin e gota vidalum beno nu kamuga yes majbur halatuga vidalu ifawani anabba bekalum qatulu ifawani anibba bekalun kommes kahala olwalu megge terega kirit qur'ana nisbebwa kala gotakabwa ga dekumuga makhluq ekkamuga vidalu komme ka salame wadagen fawani hennamas imam ahmad midani waluga mi thabitu wadagen nawani waram muhimmu kamaka sawbaki miharu baki mihiri ekade fawani ekani adu ufullama komme ka mu'tasim angani jalladun talash lobati akhunne فرتم سؤال كوري كيتن اتفارو جهاجي اكله فانا وهار كل بدانه تو اكله فانا كي هاشيغندو هيما تولي بيكله ماغينا فريق كلوا بيكله نونغما هو اكله فانا كي هيكي كون هن بيكله فيما ورفسها اكله فانا فرانا دوواله بدانه كما دي اتفارو جهاجي انت ممنا امام احمد فرانا دوواله بدانه كما
bunefawani kommegas mu'tasim kaariga hunnawagin jalladunna angamundani komme miheku deeti faruja itura jahamiya warubaliman ehme bara nujhene tibe bara jehumottaka angani komme miheku deeti faruja wa duraddash kaariga hivuruden khalifa ebhuri kommegas imam ahmad rahimahullah vidalwani detin faharaku jehmbira timan kalefanuge khabar huswejje detin faharaku jehmbara timan kalefanuge khabar huswejje e foga talamun ase kalefanu vetti wadagi ehadu koluga onnawni ko jagada kan naware tifaro jawma foga kalefanu riga dannawani dembes kalefanu vidalu washe qur'an ki makhluq erun timan du kolle dena imam ahmad vidalu wani adu haruko qur'an ki allah taala ge kalam fule e ilah subhanahu wa taala ge makhluq en nune komme gas bunave gotun ekadege fanu hashi koluga tala gos ekadege fanuge hashi ganduge burakashige mas maruwegen diya burakashiga huri masta maruwegen diya ehem wima farwa demwegen jehunu ekadege mizamanuga mikura gota farwa deve kan nuhunnan ekadege fanuge burakashi maruwe fawa masgandu ta kandagen nagan jehi wadagen nevi ehanata ekadege fanu wadagen nevi jehi wadagen nevi mendurwan viran aniyata libulle ginakamu maruwegen diya masta fahum ekadege fanu salame wima burakashin kanda nagan jon kommekas efo ekale fana ange ingewani nuba bawatege buyume difa e hippewuma e hippowage ekale fanu hodu levuma ehenna sekale fanu vidalwani timam mihanu gawe furana dis rodafu novilla wanakam ero ekale fanu onnevi hunnevi rode egotuga ekale fanu thabitu wadagi hunne kommekas ekale fana adab dekkumuge furtama duwas nibige midi e fogaves ekadege fanu detere nerevi ekadege fana tafatu adabuta ekifaruge matin demun gendiya ehnama sekadege fanu e thabitu komge matiga hunnama gendi migitenen furtama duwahuga ekadege fanu mendur namadu wagutuga ekadege fanu mendur namadu kurevi iruga ekadege fanu ge hashikolun le ohore mundiya hedun kolwani le tattelifa eheduga ekale fanu arihuga dannawani imam ekale fanu le hashikoluga huregen hedun koluga huregen ehanatuge ekale fanu ti namaz kurawani najis kale fanu ga hashikoluga unguli fawani kosse kale fanu ga namaz sahhen nu annun he ekale fanu vidalwani allah subhanahu wa taala ga nabiyya ga devana khalifa umar al faruq ekale fanu shahid kurawunu duwahuga ekale fanu shahid kurefawi haluga ekale fanu ga hashikolan hanjaru harale fawi haluga le hore mun diero ekale fa namaz kurev mi imam ahmad fada hadith ilum benenge mawqifaki manaki abadu sebe kanun din bayan kuru mun gendawani asar toge macca hadith qur'ana hadith adimi ummatuge salafiri sahabi be kanunna tabi be kanunge asaruge macca komme kas imam ahmad mi hanatuga wanikon imam ahmad vidalwani mi aniyaga etan aniya libifa timan kalege fa wanikon errega timan kalege fana baddal wejje jalum hayru fawa mihaka ena astin nabi tito imam ahmad ki timan den nabi ma ade vidalwe e imame ketteri wada gannawash timanne ki wakkan kurumuge sabun jaluga etof faharaku hayru mun annamiheke komme faharaku timanne gaga etan etifahare jehi adabu deve erugoves timanna sabitu kamak hunname ehmi baatuluge macca faafage macca timammi kekkurawwa eruga kadege faanu kifegin heye kennu kurambi hagguge macca hagguga sabitu hunnama imam ahmad vidalwani timan kadege faana emme bodu hivvare libi wadage nebi esawbe ei mi huvveriya nota jaluga hayyer kurefa miwa mihage e baskolu ehmima mihage kiban nobakanta hingiyas aamu gotega heyo nafsuta tibe efada nafsuta uge manfa ehem mista kunna qur'ane kommekas mu'tasimuge verikan nimenden imam ahmad rahimahullah onnawan jehwadaage nevi jaluga adi ekadege fanuge basfulu ivwa eggotaka bes taqrir kurumuge hudde nulbe efoga verikaman ay wathiqu billah wathiqu verikamuga imam ahmad jalun du kurevunu ehennama sekadege fana mana fatwa devwa mistakuna darus di haddaba wathiqu verikam ma gina duwa ko demiye nove efoga ay mutawakkil ama miwagotaki mutawakkilaki ilmu ungeni wadagin adi sunnata lobi korobba bekale
natija goton imam ahmada nasur libi wadagin adi ahlus sunna wal jamaatu ge aqida ga ahlu wenna nasur libe go mibi mutawakkil ge weri kamuga e mutawakkil imam ahmad ei ms imam kamuga haddawa adi kale fana angawani kale fano fatwa devba kale fano ahlus sunna wal jamaatu aqida mistakun hama kodde mun gendawash ehmegi ilum berim bidalu wani imam ahmad rahimahullah ge misanaki ei dagandu nuwata ran rihi ge misane adifanu ge teriya leifa don koffa viruwafa nerevunima den ege adikama ujana kan adi ma gadavegende ega dagui ba filagos imam ahmad ge ilum merikan evure bodan ituran faaduwegen diyi mi fanara ahara fahuga fanara aharo ge imtihana fahuga wasiku awaharo mafauga den ekadege fanuge mi dawayan hijran 233 wana haruga nasrul libi ahlus sunna wal jamaatu ge aqida ya nasrul libi mistakunnan anekabis ahlus sunna wal jamaatu ge aqida iulanukum hamukum ungannadi ulumuge fursatu libigen di comme kas imam ahmad rahimahullah egotuga emme bodu mufti ge gotuga adi emme bodu imam gotuga hunnawa ekadege fanu gagganda kan umur fulung haddi hanga haruga awahara wedagennawani hijran 240 evana haruga umur fulung haddi hanga haruwanden islami ummata khidma kurumga ilmu mistakunna for koddemga hunnawa ekere fana awahara wedagennumga warabbodan alas kan fulu kurimative adi ekere fano dunya du kurabba wedagennevi rabiul awwal mahegge baramana duwa ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam awahara wedagennevi wes algon menna enge rabiul awwal mahege barawna duwa barawi hukuru duwa hegga imam ahmad rahimahullah dunya du kurava wada gennebi mige me faha kolle kamaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga hadith basfulu e hadith basfulu ki ei mihaku marwi iru emiha marwi hukuru du hekkam ga wanama emiheka kawwaluge adabu nulibenete asfawa hadis basulu riwa korevi bekalaki imam ahmad adi ekale faanu awar wadagennevi e mativeri hukuru duwga ehmbima agol menna fenigen dani sunnatuge imamum e bekalunge emme fahu wagutuga bes e bekalunge kiban allah subhanahu wa taala midina nasr de vawatan buneve gotun imam ahmad rahimahullah awar wadagen fasdanu dunu duwga ekale ge faana kasnamaduga baveru mattaka duniye kankoltoga adi namadu kuri mihungu iturum hama ekane emergency eduwa soruga ballwa evs muwasalati algon megen gule kala evs wasilate nengeruga ehenna imam ahmad ge mashhur ko mattaka ekale ge faanu avahane wada genne viduhoga eduwa soruga tibbevi ilum beringe ba vidalwe gag gandaka enhas has maneki million mihum ekale ge faanu ge janaza ga baveru mattaka jamaatan nikunkama million mihun ekale fanuge jamaatu ga bayre mattaka nikume wadagin kama muli baghdad furifa ekale fanuge janaza ga bayre wan mistakum adi miskitu ga nota janaza bebe tanuga wudu qur'ane magu ewarat tanawsifa netima baghdad ge emmeha ahulweri ebamihuge getawge dorutan huluwala e getakum wudu kurma mistakunna dawatu dinkamavve maneki muli baghdad ufalum folifa ukhuvetteri kamuga hitaman karuna horamu ummatuge bodu imam ummata waki wadagennuge hitamaga komekas imam ahmad bin hanbal rahimahullah kale fanu duniye gunne viru abadus bidwaga holena hamurama kuravumun gende viruga manaki jadal kuravumun munakasha kuravumun gende viruga abadus vidalu mun gendawa timammena age sunnatuge imamunna ahlus sunna wal jamaatuge imamunna bidwa werinna egigendane yawmul janaiz janaza ge duwuga marwegen awhare wadagin da duwuga ingene sunnatuge imamaki kobakan bidwage imamunaki kobakan ade muli umme balagin imam ahmad rahimahullah dunya kankultawga wes janaza bevi mistakun namaz kuramun engosfe allah subhanahu wa taala algon menna ebebe kanunge ilmu manfa minbar kurava ade algon menna ki ebe kalunan hegotuga ibtidawa baykamuga labbawash agon menni heobas adoha heobang amal kura bay kamuga labbawash ade detin hafta e fon hajja fawga den algon men irada kuraviya hama mifadareega misilsilage ehen darusa kawga badal qur'an ummatuge mashhur ehen ilmeri ka begotum
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.